Hai norok jotono no lamsogo ang tini Wahan Bai Laiphang Awandro songmani songoi phunuknai puilano ang karaio thoktung rinanai thoktung phaimani yagulo ang o jagao jira rwmani yagulo piyaj kuchi khai tormani o piyaj no bo rwnai o jagao aboni yagulo ang o jagao hasing bai risun gura khai tormani abono bo rwnai obo eklogi ruwi ang kolnai o jaga tabu kolmani yagulo ang o jagao tabu swtui rwui hai ang kolpinai mono kaham ke thokbai mix khaimani yagulo ang o jagao tabu mosoguri bo rwnai mosoguri rwmani yagulo ang hai kolpinai o jagao kolmani yagulo koyekta ang moso kwthang rai tormani obobo o jaga add khai ang kolpinai moso kisa yok hwnkhe no mui awandro rok hwnkhe thogo tabukha angoro wakbahan sui tormani obono add khai kaham ke kolnai jate mosla jotono nangbainai jatkhe koloi kaham ke aboni yagulo ang o jagao laiphang rai tormani o laiphang no bo add khai rwnai tabu kaham ke kolno terisya ang awan hului tormani o awan no ang o jagao add khai nai awan rwmani loge no kolna bo nangnai ta hamba tola rogo kwphai panma no abon bagui kaham ke kolna nangnai jate budul ongui tongya jat ongna bagui awan rwmani yagulo swng hai tei 5 minute hai songnai awan no mu phunnai 990 awan sakani phaikya norok jodi no ani video no naithok jakangke like khaidi share khaidi norok ni friend and family rok bai tei subscribe khaiya ko hingke subscribe khaina tapokdi obongkha belai no thogo o chamung norok bo waisa try khainai di belai no kothogo bo tabukhe ang karinan sekang o jagao gorom mosla kisa rwnai gorom mosla ruwi hai kolpinai gorom mosla rwmani yagulo ang o jaga doina pata ruwi rwnai doina pata ruwi tabukhe omui no kari mankha ani o video no norok choyowi nai tongma bagui jotono no hambai।